Hai semuanya! Sepanjang sejarah manusia, laut menyimpan banyak misteri yang belum terungkap hingga kini. Bahkan tak jarang, berbagai penemuan misterius terkadang ditemukan di pinggir pantai hingga bikin gempar banyak orang. Nah, di video kali ini, Mimin akan ngebahas beberapa penemuan aneh dan mengejutkan di sekitar pantai. Daripada penasaran, yuk langsung aja kita bahas! Ketika siang hari, seorang warga San Diego sempat merekam kejadian yang mengejutkan. Pasalnya, seorang warga malah temukan sosok makhluk berwujud aneh yang terdampar di tepi pantai. Dalam rekaman video, makhluk berwujud aneh itu ditemukan di tepi pantai dalam kondisi mati. Melihat wujudnya yang tampak aneh, warga lantas merekam makhluk aneh itu dari kejauhan. Sontak aja, rekaman video makhluk aneh itu lantas viral di media sosial. Bahkan hingga kini, peneliti masih belum mengetahui jenis makhluk yang terdampar di pantai itu. Lihat aja nih kejadiannya. Yeah, Jeff, a lot of people are talking about this, a lot of people. So just imagine you're out on a boat ride when you see what you think is a dead seal. So you get closer, only to realize that's not what it is at all. Take a look at your screen right now. This is what a man named Jeff Warren says he found on Wolf Island on Friday. That's just north of St. Simon's Island. He says he was boating with his son when they came across this mystery creature. It was about 4 to 5 feet long, and he says birds had already... Beberapa waktu lalu, para pengunjung pantai di Thailand sempat merekam kejadian yang mengejutkan. Pasalnya, pengunjung pantai malah melihat sosok makhluk berwujud aneh dengan bulu yang sangat tebal. Dalam rekaman video, sosok aneh itu tampak muncul dari dalam goa di dekat pantai. Sontak aja, para turis tampak kaget dan terkejut melihat sosok aneh berbulu lebat itu. Bahkan makhluk aneh itu tampak memainkan suatu alat musik saat berada di dekat goa. Tapi setelah ditelusuri lebih jauh, ternyata sosok aneh berbulu lebat itu merupakan manusia. Menurut info yang beredar, warga sekitar pantai sengaja memakai kostum makhluk aneh itu untuk memberi hiburan bagi para turis. Ketika di pinggir pantai, seorang turis malah temukan sesuatu yang mengejutkan. Pasalnya, turis itu malah temukan sosok makhluk aneh yang terdampar mati di tepi pantai. Dalam rekaman video, makhluk itu tampak memiliki tubuh mirip ikan dengan wujud yang sangat aneh. Bahkan makhluk itu juga tampak memiliki gigi yang sangat aneh dan mengerikan. Sontak aja, rekaman video makhluk aneh itu lantas viral hingga dibanjiri komentar banyak orang. Bahkan hingga kini, peneliti masih belum mengetahui jenis dari makhluk aneh itu. Itulah beberapa penemuan aneh dan mengejutkan di sekitar pantai. Gimana nih pendapat kalian? Ada yang punya pengalaman mengejutkan kayak gitu?